Дзӕуджыхъӕуы та Ног азы зазбӕлас нырма агургӕ кӕнынц. Ис ӕм сӕрмагонд домӕнтӕ. Фыццаджыдӕр, йӕ акалынӕн хъуамӕ уа йӕхи аххосӕгтӕ, стӕй йӕ къалиутӕ хъуамӕ уой бӕзджын, йӕ дӕргъ та 10-12 метрӕй къаддӕр хъуамӕ ма уа. 15 декабры байгом уыдзысты, зазбӕлӕстӕ кӕм уӕй кӕндзысты, ахӕм базартӕ. Уымӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕуы байгом уыдзысты Ног азы бӕрӕгбоны армукъатӕ. Уым та балхӕнӕн уыдзӕн алыхуызон хъазӕнтӕ. Ног азы фидауцтӕ сласдзысты Саратов, Самара ӕмӕ Ульяновскы облӕстӕй. Ӕндӕр горӕттӕй ӕрбаласгӕ бӕлӕстӕ уӕй кӕндзысты Хуссар Ирыстоны дӕр. Уым зазбӕлӕстӕ калын нал уадзынц. Хъӕды хӕдзарады кусджытӕ тох кӕнынц бӕлӕстӕ ӕнӕзакъонӕй чи лыг кӕны, уыдонимӕ. Ног азы бӕрӕгбон агъоммӕ хъӕдмӕ уӕлдай цӕстдард ис, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ нӕзы ӕмӕ зазбӕлӕстӕ бӕрӕгбонмӕ сфӕнд кӕнынц хъӕдӕй ӕрхӕссын, уыимӕ ма уӕй кӕнынмӕ. Рейдтӕ араздзысты Хуссар Ирыстоны ӕппӕт районты. Уый тыххӕй фехъусын кодта хъӕды хӕдзарады управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Къӕбулты Инал. Закъон чи хала, уыдон та кӕндзысты 6000 сомы ивар. Зазбӕлас кӕй хъӕуа, уыдонӕн нӕ балхӕныны фадат уыдзӕн сӕрмагонд армукъаты. Зазбӕлӕстӕ Цхинвалы базармӕ ӕрбаласдзысты Цӕгат Кавказӕй.